mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi ndiye anayimirira President Chakwera pamwambowu. Anyoma anali president oyamba wa dzikolo ndipo anamwalira ndi zaka 95. Unduna za maboma ang'ono wati ndokhutira ndi ntchito zachitukuko zosiyanasiyana zomwe khonsolo la boma la Kasungu likugwira mbomali. Wachiwiri kwa nduna za maboma ang'ono a Joyce Chitsulo anena izi mboma la Kasungu pomwe amayendera zina mwa ntchito zomwe khonsoloyi ikugwira pansi pa Governance to Enable Service Delivery GECD District Development Fund zomwe zandalama pafupifupi 6 billion kwacha. Zambiri mlipotiri. Poyankhula atayendera zina mwa ntchito zomwe khonsolo ya boma la Kasungu likugwira, wachiwiri kwa nduna za maboma ang'ono a Joyce Chitsulo anayamikira khonsoloyi pochilimika kumanga zitukuko maka m'magawo za maphunziro, za umoyo komanso za ntchito. Chitsulo kenaka anapempha khonsoloyi kuti ichite machawi poonetsetsa kuti zitukuko zina zomwe amaliza kumanga zayamba kugwira ntchito yake. Ona ofisi yokongola kwambiri ya DC ku Kasungu kuchipatala takapeza kodi yolipira yo amene ayimanga bwino kwambiri yokongola ndi ndalama zija za JCD. Komanso taona ma bridge amene amangidwa ndalama za CDF abwino kwambiri. Komanso taona primary school ya Chikaka yomwe ayimanga mini kuita masabata 3 contractor atamaliza kumanga pano amanga nyumba zosangalatsa kwambiri nene kuti ma project amene tayenderawo ayi ndithu zambiri zikuoneka kuti zikuyenda bwino kwambiri. Bwana mkubwa wa boma la Kasungu wa James Kanyangalazi ati khonsoloyi ikusonkhanitsa zipangizo pa chipatala chaching'ono cha Lojwa ndi cholinga choti amayi ozungulira chipatalachi azitha kugwiritsa ntchito chipinda chochiriramo amayi chomwe angochimanga kumene pa chipatalachi. Apemphanza athu akufuna kwabwino makamaka amene tikugwira nawo ntchito ngati amabanki komanso mukudziwa kuti Kasungu kuno kuli makampani ambiri amene amapanga zaulimi Foja, Limberifi, JTI, Alliance One ndi ena otero. Komanso tili ndi kampani ya cement imene tishayona tayeserabe kukagogoda makomo ndipo ndikukhulupirira kuti tikamatha mwezi kapena miyezi iwiri zonse zimene sitinakwanirise kuzigwiritsa ntchito titamaliza kumanga tikhala tikugwiritsa ntchito. Phungu wa dera la kumpoto kwa boma la Kasungu a Mike Bango wati derali ndi limodzi mwa madera omwe apindula ndi zitukukozi. Iye wapempha akuluakulu wa ntchito za maphunziro mbomali kuti atumize aphunzitsi pa sukulu ya primary ya Chikaka ntchito yomanga chipinda chophunziramo pa sukuluyi ikatha. Ife ngati kuno kumpoto kwa Kasungu ndife osangalala kwambiri ndi ntchito zonsezi kuti ntchitozi ndi ntchito zabwino kwambiri ndipo zithandiza anthu akuno kwathu ndiponso zikuonetsa kuti atsogoleri amene ali kuno andale komanso mafumu ndi ena oterowo anagwirizana ndi chimodzi chomwe ndi chitukuko. Chifukwa tikunena kuti ife kunoko ndife osangalala. Ntchito zomwe wachiwiri kwa ndunayi anayendera ndi monga ofesi zatsopano za bwana mkubwa, chipinda chochiriramo amayi pa chipatala chaching'ono cha Lojwa, chipinda chophunzira pa sukulu ya primary ya Chikaka komanso mlatho wa Kamphinga Mpasadzi mwa zina. Madalitso Muhango, MBC Kasungu. Bungwe la NGO Gender Coordination Network ladzudzula nkhanza zomwe amayi ochita ndale akumana nazo mdziko muno. Wapampando wa bungweli Amagi Kathewera Banda ayankhula izi kwa Nkhani mu mzinda wa Lilongwe. Iwo anapereka zitsanzo monga amayi a chipani cha MCP omwe anachitira nkhanza ku Ndilande mu mzinda wa Blantyre, nkhanza zomwe mneneri wa chipani cha MCP a Jessica Bwira anakumana nazo ku Machinga mwa zina. Uthenga umene tikupereka ndokuti yafika nthawi yokuti aliyense achitepo kanthu pa nkhani ya nkhanza zimene zikuchitika kwa amayi amene ali ku ndale. Tikunena kuti zipani za ndale makamaka azisogoleri akuyenera ayambe kudzudzula komanso kuwaletsa ma supporters kuti asapange nkhanza. Komanso tikuyang'ana ngati mafumu azipembedzo ayambe kudzudzula mchitidwe wa nkhanza. Komanso tikunena kuti mabungwe ena amene saboma ngati aifewo tiyambe kuyankhulapo za nkhanza komanso kuwapempha kapena kuwamema adindo kuti ayambe kupanga zinthu zoyenereka. Kampani ya zamagetsi ya Malawi yotchedwa Aspin Energy yasaina mgwirizano ndi bungwe la magetsi la Eskom kuti ithandize kupanga magetsi okwana 142 megawatts kumapereka kwa Malawi. Pamwambo osaina mgwirizano wa pampando wa bungwe la Eskom a Gospel Kazako anati imeneyi
ndi nkhani yokondweretsa chifukwa ithandiza kuchepetsa vuto la kuthimathima kwa magetsi mdziko muno. Zambiri mulipoti ili la Isaac Jali. Kampani yatsopano yopanga mphamvu za magetsi ya Aspin ndi ya Malawi, ndipo anthu amenewa agwirizana kuti amange malo amphamvu za magetsi pafupi ndi malo amphamvu za magetsi a kampani ya Eskom kwa Phalula mboma la Balaka, kumene adzipangako magetsi okwana 142 megawatts kuchoka ku gas. Malinga ndi mkulu wa kampani ya Aspin Energy Limited a Emilio Paul Matumbi akuti ntchito yomangirira makinawa kuti ayambe kupanga mphamvu za magetsizi itha mkatikati mwa miyezi 12. Amatumbi atsimikizira Malawi kuti makina awo ndi abwino kwambiri kamba kuti samatulutsa utsi owononga mpweya mlengalenga. Ntchito imeneyi ife tikuyembekezeka kuti pakapita miyezi 6 ndipo pamene tiyambe kumanga station yathu yopanga magesi kwa Phalula pafupi ndi Pombeya substation nsewazalewa. Ndiye tikamba kumanga pakapita miyezi 6 paja tizamanga okwana chaka chimodzi miyezi 12. Kusenza tikuphatikiza zonse ndi miyezi 18. Ndiye tikatero tayasa magesi. Ntchito yonseyi kuyambira tsiku loyambirira ndani yakuti project yathu inayamba 2018 kumapangazo kufufuza izi ndizi so papita zaka 7. Pofika pano yayi ndalama zapita ndithu, koma kuti tifike poyasa magesi ndi 210 million United States dollars. Tikuyembekeza ndalama zimezi tipeza kuma investors ndi mafanda zathu, koma project yonse yoyambirira kuzafika lero apangani ma shareholders a Malawi muno ndi kampani ya Malawi muno, palibenso munthu wakunja amene ali mu kampani. Pothirirapo ndemanga wa pampando wa kampani ya Eskom a Gospel Kazako akuti nkhani ndi yokondweretsa, komabe alangiza kampani ya Aspin kuti igwire ntchito mogwirizana ndi malamulo aboma komanso mogwirizana ndi nthawi yomwe amvana. Akazako akuti dziko la Malawi likufunika magetsi ochuluka kwambiri amene angathandize kupititsa patsogolo ntchito za migodi, ntchito zokopa alendo komanso ntchito zopanga katundu osiyanasiyana. Lero timakhazikitsa mgwirizano wopanga magetsi ndi kampani ya Aspin. Takumbutsa Aspin kuti mkofunika kuti achite zinthu zawo mwachangu malinga ndi mapepala amene anatipatsira amene tinavomereza. Magetsi ndofunika kwambiri, monga mukudziwa kuti pakali panopa utsogoleri wa dziko lino ukupanga ATM strategy, agriculture, tourism komanso mining. Sizingatheke zimene zingati magetsi tinamapanga zinthu mwachibwanabwana kapena mosafuna kuuzana zoona ndi kuchita zinthu zomoona mwachilungamunga mmene zimachitikira. Komanso tifuna tioneke bwinobwino tikoti wanzathu ngati ku Zambia, ku Botswana, ku Mozambique, kodi ku Tanzania, ku Zimbabwe zimakhala bwanji. Chifukwa china chimene taona choti amene amapanga magetsi awa zimaoneka kuti kuno kwa matuza mitengo ina magetsi timagula per kilowatt hour, mwina atuza 10 cents per kilowatt hour ka 11 cents per kilowatt hour, koma omwe wakapita kwino magezi kuti mitengo yawo ndiyosiyana. Ndiye tifuna zonse tizichite punch mafoti ife tikangovomereza ungovomereza foti tavomereza zimene zimazakhudza munthu ogwiritsa ntchito magetsi ache, chifukwa pamayenera kuti pa equation apa papezeka wina wake onena kuti alipire magetsi ache. Padakali pano dziko la Malawi limapanga magetsi okwana 550 megawatts, komabe magetsi amenewa sakukwanira malinga ndi kukula kwa chiwerengero cha anthu komanso mafakitale ofuna magetsi, kotero kuti kubwera kwa kampani imeneyi ya Aspin Energy Limited kuthandizira kuonjezera magetsi amene dziko la Malawi lingakhale nawo. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Bungwe la Makra lati mabungwe amene siaboma ali ndi kuthekera kophunzitsa anthu ufulu komanso udindo omwe ali nawo akamagwiritsa ntchito makina a intaneti. Mmodzi wa akuluakulu bungweli Akelias Mlenga amayankhula izi pa msonkhano omwe anali nawo ndi mabungwe osiyanasiyana mu mzinda wa Blantyre. Alufisha Fisha walemba ripoti ili lomwe kuwerenga ndi Romeo Omali. Poyankhula pa mkumanowu, mmodzi mwa akuluakulu akubungwe la Makra Akelias Mlenga anati mabungwe ambiri amene siaboma amagwira ntchito zawo ndi anthu osiyanasiyana zimene zingathe kukhalanso zosavuta kuti mabungwewa afalitse mauthenga okhudza ufulu umene anthu ali nawo akamagwiritsa ntchito makina a intaneti. Mlenga anatinso pamene chiwerengero cha anthu amene akugwiritsa ntchito makina a intaneti chikukwera,
pakufunika kuwaphunzitsa anthu mdziko muno za mmene angazitetezere kwa akuba pa masamba a mchezo osiyanasiyana. Timadziwa kuti makla kuti igwire ntchito singagwire ntchito payokha. Amabungwe ndi amene amakhala ndi anthu kumaderako. Ife sitingafikire konse. Tili kulilongwe ku Blantyre, ku Nzuzu, ku Mangochi basi. Nanga munthu amene ali kuliwonde kuti tikamfikire tirani. Inde timathoka kufika kukaphunzitsa. Koma kuti tidziwe mavuto anthu amene akumana nawo, knowledge gap amene ali nawo. Zitengeraso ndikuti anthu amene akukhala nawo kumeneko ozindikirira ngati mabungwe akudziwa chani. Ndithu tinabwera nawo kuti tione kuti kodi angatenga nawo mbali bwanji. Ndipo mmodzi mwa anthu amene anatenga nawo mbali pa mkumanowu, Amonika Dzonzi, anati mkumanowu wawapindulira chifukwa akwanitsa kuphunzira mmene angazitetezere pa makina a intaneti. Kunali kofunikira kwambiri mwachitsanzo ine ngati mmodzi mwa anthu omwe tachokera ku CSOs nditakufotokozerani kuti moyonso wanga ineyo unasinthika chifukwa cha nkhani ngati za digital, and where I'm coming from ku bungwe komwe ndachokera ndikuoneranso kuti maphunzitsa achinyamata ochepekedwa ku nkhani yokhuza za digital. Ndiye kunali kufunika kwambiri kuti tione kuti kodi ifeyo ubale wathu pakati pa ife ma CSOs komanso ndi makra tingawupitise patsogolo bwanji. Mene mamvera moja adiji anena kuti ndiwo masuka kuti ife ngati ma CSOs tilembe ma proposals ndipo atha kuzati yankha komanso kuona kuti tingathe kunikirana motani kuti tizogwira ntchito limodzi. Pa mkumanowu panali akuluakulu amabungwe ayoneko, Save the Poor Foundation, Youth Activist Initiative ndi ena ambiri. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Austin Kachipeya ndi mzangayu Tason Kamalata. Koma tiyeni tionenso mitu yake. President Chakwera walumbiritsa nduna zatsopano ndipo wasindika chidwi chake pokweza ntchito zotukula chinyamata kudzera mu luso losiyanasiyana. Thupi la yemwe anali mtsogoleri wakale wa dziko la Namibia Sam Nyoma ali m'manda mu mzinda wa Windhoek. Ndipo mu nkhani za masewero, matimu osewera akale a Bullets komanso Silver Strikers akumana mu ndime yomaliza ya mpikisano wa osewera akalewa omwe kuchitikira mu mzinda wa Blantyre. As Malawi grows, so does its need for better and expanded infrastructure. For Malawi's government and people, the European Union is a true partner, bringing the Malawi of tomorrow through building infrastructure today. EU infrastructure partnerships include the building and upgrading of secondary schools, the widening and rehabilitating of sections of the M1 road and the Songwe Bridge, the Bwanje Dam and associated irrigation schemes with a new phase in planning, the Malawi-Mozambique interconnector allowing Malawi to start trading power with the region, and the Eastern Backbone transmission line giving citizens and businesses stable access to energy. Improved infrastructure is vital for the creation of an enabling business environment across sectors, from farmers requiring access to water and irrigation to industries requiring more sustainable energy sources. To the European Union and the Malawian government, working along the road, it has been an inspiration to learn and gain this experience for technical advancement and career growth. Conjex amathana ndi chifukwa cha mtundu uliwonse komanso akupezeka m'masitolo onse m'Malawi muno. Kondanani ndi Conjex lero. Conjex, your trusted cough medicine for generations. Changu pamalo. Inovenda pongwangu. Bwana. Mutailo semungo cover internet. Ilurumba ukupadi. Ine ndala pa National Innovation Portal. Portal wantu wanje okhala naye pa internet. Sizimelezi. Ini paja makonda kunja ile. Ndali na kuti poto, osati poto.
national innovation portal umene uli ngati mlatho kapena kuti msika umene akhazikitsidwa ndi bungwe loona ndi kutukula ntchito zaluso la makono mdziko muno la National Commission for Science and Technology. Chabwino. Ndi cholinga choti ife anthu aluso la makono loyambitsa tokha ma innovators. Chabwino. Akafukufuku makampani ndi wina aliyense amene afuna luso la makono tizikumana napo. Chabwino. Ndipo website imene ndi www.innovations.ncst.mw. Ndi website imeneyi ife anthu aluso la makono loyambitsa tokha tizionetsa kutsatsa ndi kupeza nzeru ndi upangiri wabwino wamene tingatukule luso lathu la makono. Apungwako nkofuka tonse amene tikufuna zinthu za luso za makono tizikumana pa website imeneyi ya www.innovations.ncst.mw. Njira ya makonoyi yapangidwa ndi nthambi ya boma yomwe imaona za science ndi njira za makono ya National Commission for Science and Technology ndi thandizo lochokera ku UNDP. GoTV has something free for every customer. Because there's a new way to enjoy your favorite entertainment at no extra cost. You can now take your TV with you wherever you go. Whatever you're doing. Whenever you want. Even on the go. It's as easy as 1, 2, 3. Make sure your GoTV subscription is up to date. Download the new GoTV Stream app from your app store and sign into your GoTV account to get going. Watch on your TV, laptop, tablet, or phone. Watch TV anywhere with GoTV Stream. Takuenderani ndipo nkhani zathu zupitirira. Unduna za maphunziro apamwamba wati chiwerengero cha ophunzira omwe asankhidwa kukayamba maphunziro awo mu sukulu zawo kachenjede chakwera ndi 27% kusiyana ndi chaka chatha. Nduna ya mundunawo Jessica Bwira ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano wa olemba nkhani. Emmanuel Chikonso wadza ndi zambiri. Sukulu zawo kachenjede zikulizikulu zinabwera pamodzi ndi kugwira ntchito yosankha ophunzira kupita ku sukuluzi nkukachita maphunziro apamwamba mchaka cha 2024-2025 motsogozedwa ndi bungwe la National Council for Higher Education nche. Mwa ophunzira okwana 24,582 omwe anali ndi zowayenereza kupita kukachita maphunziro msukulu zawo kachenjedezi 12,819 ndi omwe awasankha. Pamwambo owulutsa mayinawa nduna ya za maphunziro apamwamba Jessica Bwira anati ntchito yosankha ophunzirawa yachitika mosakondera ndipo ndi mbali imodzi yochepetsa umphawi ndi kukweza chiwerengero cha anthu opeza mwayi wa maphunziro awo kachenjede. Chimene taona choti mwayi wopita ku university watsegulidwa kwa anthu ambiri makamaka osauka makamaka amene iwo mbuyomu ankangoti izi ndi zinthu zonjoya anthu a ndalama kale. Mutati muonetsetse pano tiona ndithu kuti tasankha njira yoti azimayi ambiri afike ku university. Selection yaonetsa kuti achakwera kumvetsetsa kuti 50% ya dziko lino ikuyenera kupita ku tertiary education. Akafika azimayi ambiri ndiochepa amene adzibereka nthawi isanakwane, ndiochepa amene adzikhala maukwati oti akumenyedwa ndipo kuli nkhanza, ndiochepa amene adzipeza kuti abereka ana ambiri oti sakwatha kuwasamala, adzipanga ma decisions amene ali abwino. Njira imene ijati kuchepetsa mavuto amene tili nawo. Poyankhapo za ophunzira omwe alibe kuthekera kolipira ndalama za maphunziro, ndunayi yalangiza ophunzirawa kuti apite ku nthambi yomwe imathandiza ophunzirawa ndi ngongole ya Higher Education Students Loans and Grants Board. Iwo anapemphanso bungwe la National Economic Empowerment Fund NIF kuti iganizire zoyika thumba lothandiza ophunzira malo mongoyang'ana ulimi wokha. Tudziwa kuti makolo kuti anafike mpaka pa selection mumakhala mutavutikira kwambiri. Tikuyamikeni pa zimene mwapanga ena kusala kudya kumene kuti mwana apite ku skulu. Ndelero kwa amene ati asankhidwa tiye tigwire ntchito timodzi. Ngati mwina simudziwa kuti National Council of Higher Education ili kuti fusani koma pitani. Achakwera afuna mwana aliyese maka oti wina asadzati ine tanda adisankha koma nalephera chifukwa cha ndalama. Tipezeni tiyesetse tigwire ntchito tikufuna mwana aliyese apite ku skulu yawo kachenjede. Wapampando wa bungwe la nche Professor Eston Sambo wayamikira ntchito yochita zinthu pamodzi msukuluzi komanso poyera
ponena kuti ikuthandiza kupereka mpata kwa ophunzira ambiri kamba kuti kale munthu mmodzi amatha kusankhidwa ku mayunivesiti angapo. Zimenezi zimatanthauza kuti anthu amene ali ofunika kuti asankhidwe amatero nthawi imodzi. Amene waona kuti sanasankhidwe koma ali ndi zothekera nayenso amapatsidwa mwayi kuti bwanji upite uku. Malinga ndi unduna za maphunziro, chiwerengero cha ophunzira aulumali chakweranso kamba kuti ophunzira 95 ndomwe asankhidwa kukachita maphunziro awo aukachenjede. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Sukulu zosula aphunzitsi zomwe sizaboma zikukumana ndi vuto lolemba aphunzitsi ophunzitsa msukulu za primary chifukwa ambiri amasankha kukaphunzira makoleji aboma a aphunzitsi pa chifukwa chotinso amasankhira ophunzira nthawi yofanana. Izi azinena ku Blantyre pa msonkhano wa aphunzitsi akuluakulu a msukulu zosula aphunzitsi mdziko muno. Mmodzi wa akuluakulu ku nduna za maphunziro Dr. Zizwa Msukuma wati nkhani akhala kukambirana kwa nthawi yayitali ndipo yankho lake tsopano lapezeka. Vuto likuchokera kwa azizathu aku ma private teacher training colleges akudandaula kuti ma students awo amene akutengedwa kuti akaphunzire ma TTC a private ambiri akutengedwa ndi ma college aboma. So ifeyo tikuwasimikizira kuti chachikulu chimene chingachitike azidikira kaye aboma atenge ana kuti apite kuma TTC. Chifukwa tikayamba ifeyo aboma iwowo then azibwera mbuyo. That will avoid zichepesa mavuto amene alipo kuti mwina ma college awo a private samakhale ana. Komanso chachikulu ndiyamikile anzathu a NBS Bank amene akuthandiza boma panopo kuti maphunziro athu ama TTC azipita pasogolo. Ife monga ngati banki titamva ku pempho lonena kuti pali mkumano wa ma principals onse ama teachers training colleges muno Malawi atatipempha tithandizwe nachiona cha nzeru kuti tithandizepo potengera kuti iwowa ifeyo nda abale pa business komanso tikudziwa kuti ntchito yawo ipitirira kuposa mkumano wawo zimene ankakambirane zipititsa maphunziro patsogolo muno Malawi akasula maziphunzitsi moyene. Mu nkhani za masewero, matimu awosewera akale a Bullets komanso Silver Strikers akumana mu ndimi yotsiriza ya mpikisano osewera akalewa omwe kuchitikira pa bwalo la Kamuzu mawa la Mulungu. Bullets yagonjetsa Wanderers pomwe Silver yagonjetsa Dynamos m'masewero awo oyamba. Masewero awiri amasana alolukawa anali ofuna kupeza matimu omwe akumani mu ndimi yotsiriza komanso pa namba yachitatu omwe aseweredwe masana ala Mulungu. Pa masewero oyamba matimu a Silver Strikers komanso Dynamos analepherana pomwetsana chigoli chimodzi kwa chimodzi ndipo Silver inapitirira pomwe inapambana ndi zigoli zinayi kwa ziwiri kuzera mapenati. Mu masewero achiwiri omwenso anali akulu pa tsikuli pakati pa Wanderers komanso Bullets, timu ya Bullets ndi omwe yapitirira mu ndimi yotsiriza ya mpikisanowu pomwe yagonjetsa timu ya Wanderers ndi zigoli zitatu kwa chimodzi. Wanderers ndi omwe inaliyoyamba kupeza chigoli chomwe anagoletsa ndi Victor Nyirenda, ndipo Bullets inawoka mchigawo chachiwiri ndipo inamwetsa zigoli zitatu zomwe ziwiri anagoletsa ndi Robert Ngambi pomwe china anagoletsa ndi John Lanjesi. Masana ala Mulungu Wanderers ikumana timu ya Dynamos kuyambira nthawi ya 12 koloko pofuna kupeza timu ya pa namba yachitatu pomwe kenako Bullets ikumana ndi timu ya Silver mu ndime yotsiriza. Masewerowa amawakonza ndi cholinga chofuna kupeza ndalama zothandizira osewera akale amatimu a Wanderers komanso Bullets ndipo anawakhazikitsa chaka chatha. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mito yake. President Chakwera walumbiritsa nduna zatsopano ndipo wasindika chidwi chake pokweza ntchito zotukula chinyamata kudzera mu luso losiyanasiyana. Thupi la yemwe anali mtsogoleri wakale wa dziko la Namibia Sam Nyoma alika m'manda mu mzinda wa Windhoek. Ndipo mu nkhani za masewero,
matimu osewera akale a Bullets komanso Silver Strikers akumana mu ndime yomaliza ya mpikisano wa osewera akalewa omwe uchitikira mu mzinda wa Blantyre. Peza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Austin Kachipeya ndi mzangayo Talson Kamalata. Tikuti usiku wabwino. Mwasabani nonse Madzulo yafika sonthawi jatima kupatsani za nyengo. Pali pano tipembeza nyengo ya mvula kupitirira